B-67-imut ajorsangaatsiaraluarluni taamaattoq unammineq sivitsorneqarnikuunngimmat aammalu unamminerup naajartornerani paarlaanerit aqqusaarlugit ingerlasinnaanikuugamik. Takussavarput uani unamminermi qanoq nukissaqarluartigiumaarnersut, aajukua G-44 arsartussai. Uani unamminermi dommeriusussat aamma aajukua piareersimapput. Ilasseqatigiittoqareeriarmat. Taava tassa ukioq manna angutit inersimasut bronzennanniunnerat aallartissinnaassaaq. G-44 isersimaqqaartussai. Aajukua Johan Frederik Zeeb, Angutitaq Broberg, taakkua ulluni imatut inissisimassallutik. Tassa 4-3-3 inissititeriaaseq atorlugu G-44 uunga unamminermi arsarniarluni ilisimatitsereerpoq. Taava aajuna Peri Fleischer aamma Nukannguaq Zeeb makitsisinneqarput. Uku atit allassimasut ippassaq ilungersugaatsiarnikuupput IT-79-ip arsartui. Taavalu inissititeriaaseq ippassaq allaanerusoq atornikuugaat. Suu. Ullumikkut aajuna allaanerulaartoq, ippassaq tunorliit tallimaatillugit taama Nagdlunguamut unammineranni iluatsilluartorujussuaq. Ilaana, suu. Atorneqarnikuuvoq. Taava takussavarput uani unamminermi qanoq sassarternerullutik arsassanersut imaluunniit ippassaq taanna. Suu. 5-3-3 atorlugu, suu, arsarneq ingerlateqqinniarneraat. Unammeqqaarnerminni G-44 4-2-mi ajugaanikuuvoq. Aamma unammersuarnerup ingerlanerani iligiit tamarmik imminnut nassaariartornikuupput, uunga unammersuarnermut pulallutik aamma immikkut soorunalimi maluginiarnartorujussuupput soorlu ukua IT-kkut unammineq siullerpaaq eqqarsaatigalugu maannakkumut killiffiat eqqarsaatigalugu arsariaasiat pitsanngorujussuarnikuuvoq, malunnartumik. Ippassaq målimiittuat Malik Mikaelsen arsarluartorujussuunikuuvoq. Ippassaq periarfissat aammalumi straffi asseraluarpaa arsap putersaarnera iluatsillugu Nagdlunguameersoq Kunuuteaq Isaksen isertitsinikuuvoq. Soorlu ippassartut inissisimaniarpasissut. Suu, ila. Suu. Aamma una ippassaq Mika immikkoortumi siullermi assorujussuaq takutitsilluarnikoq. Unamminerni siuliini isersimaqqaartanngikkaluartoq maannakkut aamma isersimaqqaartinneqarpoq. Pissanganalaarpoq ittukkusullu qanoq unammersuartigissanersut. Aap. Ippassaq isersimaqqaanngitsoq aamma Leif Eskildsen. IT-79-ermiuni ullumikkut isersimaqqaartinneqarpoq. Ippassaq Jan Jensen taakani kinguarsimasuni assersuisuni tunorlersaalluni suliangaatsiarsuarmik naammassinnippoq. Marco Leibart ippassaq aamma isersimaqqaartunut ilaanngitsoq IT-79-ermiuni isersimaqqaartinneqarpoq. Ippassaq Mika Thyssen IT-79-ip nummer 14-ertaa arsamik siumut ingerlassiniarnermi ingerlalluaqattaartorujussuaq. Takussavarput ullumikkut qanoq ingerlajumaarnersoq. G-44 maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassa G-44-kkut isersimaqqaartuaannartoringajatai tassa taakku isersimaqqaarput. IT-79-ip unamminermi unamminermut isersimaqqaartartui nikerartarput. Soorlu Jørgen Kreutzmann isersimaqqaartaraluarnikoq maannakkut aamma. Ippassaq kusanaqisumik isertitsisoq. Suu, ilaana. Angutitaq Broberg. Aputsiaq Andersenimut, Aputsiaq. Unamminermi siullermi IT-79-imut unamminerminni aallartilluaruttorluni seeqquminik ippigisaqarluni anisariaqalernikuuvoq, ullualuilli ingerlariarmata Soorlu ippigisaa malunnarpallaarunnaammi simariarmat ullumikkut boksinnanniunnermi unamminermut aamma pingaaruteqaqisumi isersimaqqaartunut ilaavoq. Suu, tassa IT-79 maannakkut tunioraappoq Jan Jensen. G-44-kkut inuusuttortaqarput. Naleqqukkiartuaartorujussuarmik soorlu angutitakkut. Aatsaannguaq soorlu eqqaasaammat Aputsiakkut. Sakkortuallaamik. Suu. Sakatsisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Tassa. Jørgen Kreutzmannip ippassaq taamaat ungasitsigikannertoq iluatsittorujussuullugu isertinnikuuaa maannakkut kiap. Nikolaj Kreutzmann, nummer 23-mik kiatilik ullumikkut isersimaqqaartuni ilaasoq sakkortuallaamik sakanneqarmat. Ukannguarsiip aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aajuna. Periarfissarsinngujuulersoq. Sakakkamiuk. Anori oqqumoorpaat ulluni siuliini sanilliullugu sakkortunerumaarpoq ullaaq. Unnuarlumi anorlingaatsiarsimanerarpaat, taamaattumik anorip oqqumoornerani aqqap arsap qanoq sakkortutigisumik isimminneqartarsinnaanissaa eqqarsaatigalugu aamma arsartut sungiunniaqqaartussaassavaat. Hans Karl Berthelsen arsamik isimmitsissalluni takanna piareerpoq. Iserteriarpaa. Oj. Aammalumi toqqaannaq isertillugu. Tassalu minutsit pingasut ingerlareeginnartut IT-79 uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq Hans Karl Berthelsenip isertitaanik. Assersuisut saneqqutilaarlugit. Arlalipparujussuugaluartut isimmitsilleqigami aamma. Suu, ilaana. Tassa Nukannguup kukkussutaa målimik kinguneqartinneqarpoq. Målmandini immaqa tatiginerulaarsimasuuguniuk. Aap. Immaqa aamma soorlu nukissanik nutaanik tunineqartuusiinnarsinnaapput ippassaq unammineq. Ilungersorfioqisoq, ilaa, tamaviaarfioqisoq, IT-79 paqqusaarnikuuvoq. Angutitaq Broberg maannakkut arsamik ingerlatsivoq. IT-79-ermiunit takimmissitsiarneqareersoq Kaassannguaq Zeeb siumut, Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karlip siumut. Tassa Kaassannguaq Kreutzmannimut. IT-mi ilaaleraangat aamma IT-p arsartarnera kusanartorujussuanngortarpoq. Suu, tassa unamminermi siullermi Kaassannguaq Zeeb unammineq aallartisimatsiaannartoq aniinnartariaqalernikuuvoq ippigisaqalerluni. Ippassaq unammineq tamaat isersimavoq aamma taamatut arsap ingerlanniarnerani oqaloqatigiinneq aamma eqqarsaatigalugu iliminut pingaarutilerujussuartut inissisimalluni. Siumut tunniunneqareersoq maannakkut IT-79-ermiut arsamik ingerlatsiniassallutik Elias Rosbach arsamik siumorigaluarpoq. Iluatsinnaguli Nukannguaq Zeeb, siumulaannguaq Angutitaq Brobergimut, Nukannguaq Zeeb. Målertoqajaarnera ikummassaatitut ingerlanneqalissanersoq pissanganarpoq. G-44-kkut angummanniarsarisariaqaleramik unammineq pinngitsoorani ajugaanermik kinguneqartariaqarmat. Ittukusuk Isaksen, G-44-minngaanneersoq, ilummut nalussissalluni piareerpoq. Ullumikkut seqinnerissuaq aamma silassaq malillugu anori qaangiukkiartuinnaavittussaavoq ualiartortillugu. Måli saaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Siumut Kaassannguaq Zeebimut tunniunneqarpoq. Kaassannguaq Zeeb Leif Eskildsenimut, Leif Mørk Eskildsen. Marco Leibhardt, tunuaniit sakkortuallaamik sakanneqarmat. Samuel Langemit sakanneqarmat. IT-79 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Minutsit arfinillit ingerlareerneranni arsamik tigumminerusunik suli iluamik malunniuttoqanngilaq. Suu. Aatsaammi unammineq aallartippoq. Imminnut qanoq unammeriassanerlutik. Nassaariniaqqaalaartussaassapput Nikolaj Kreutzmann. Kingumut Jan Jensenimut, Jan Jensen. Periarfissarsiorpoq. Tunniuteriaraa G-44-miunit siulliuffigineqareersoq Nukannguaq Zeeb. Maannakkut arsamik siumut tunniussuoq. Tassa G-44 uani unammisaqattaarnermi saamiata tungaatigut saassussaqattaartarneq atortorujussuusarpaa. Inuusuttut taakkua taakani pititsilaavissortaramik. Kisianni aamma una Jens Erik. Niels Erik. Niels Erik. Unamminerit kingulliit eqqarsaatigalugit annertuumik sunniuteqariasaartarpoq. Saassussinerit eqqarsaatigalugit. Carl Peter Stritch. Peri Fleischerimut tunniullugu. Peri Fleischer. Leif Mørch Eskildsenimut. Siumulaannguaq Hans Karl Berthelsenimut. Siumullu arpatassinneqarpoq. Mika Thyssen. Arsaq qumoramikku ilaatigut sukkatsiallalaartartoq. Suu. Aamma taassuma ingerlasarnera sungiunniaqqaalaartussaammat Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorpaa suat saatumaani piareersimasoqarnerluni aajuna Kaasannguaq Zeeb isertitseriaraluarpoq målit kulaallugit. Mika Asiit. Aap, pititsileraluarpoq. Pititsileraluarpoq aasiit. Arsaq inississinnarlugu. Johan Frederik Zeeb. Siumoorpoq. Samuel Lange. Ittukusuk Isaksenimut. Niels Erik Eriksen periarfissarsiorpoq, avammulaannguaq Sakorat Zeebimut. Tunniutaa IT-79 panisikkaa maannakkut sinaaniit G-44 ilummut alutsinermi Sakorat Zeebimut tunniutaa ilimik toqarsinngimmat IT-79 maannakkut periarfissarsiornialerpoq Marco Leibhardt. Nikolaj Kreutzmannip siumut arpatassippaa Nukannguaq Zeeb. Tassani siullioqqarpoq arsamut siulliuniuttoqarnerani. Kuluk immaqaana ippigisaqalaarsimasoq tassa isersimaqqaartuaannaavittaraluarami. Kuluk Ezekiassen. Suu. IT-79-ip arsartua aamma iligiinnut pingaarutilik. Ippassaq ippigisaqalaarpasilluni taarsartippasikkami. Kisianni isersimaqqaartoq aamma Marco Leibhardt ulluni siuliini ajunngivissumik takutitsisarpoq. Suu, ilaana. Ja, qummillunga avammuiallanneqartoq Mika Thyssen siumut tunniullugu suli arsaq peerniarneqarpoq. Aputsiaq Andersenip arsaq assersorluarlugu aniartortoq. Arsaartinnaveersaareersoq målip saaninngaanniit G-44 maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Samuel Lange. Siumut Ittukusuk Isaksenimut. Ittukusuk Isaksen. Sakorat Zeebimut. Sakorat tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Jan Jensen. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Sakattarneqarmalli IT-79 arsamik aallartitsisussanngortinneqarluni. Seqernup nuisimanera assorsuaq malunnarpoq. Ilaana. Ulluni siuliini nikorfaannarluni sialuttaqarlunilu anori takkusimaalaaleraangat sila qianarsisarami nikorfaannarluni. Suu. Kaasannguaq Zeeb aamma taanna arsartut ulluni siuliini maluginnguatsiaqaat, nissutigut qilusooqattaarnerit unammineq sivitsoriartortillugu aqqusaaqattaarnikuuaat. Suu. Carl Peter Stritch, IT-79-imeersoq kingumut, Jan Jensenimut, Peri Fleischer. Ippassarmut sanilliullugu IT-79-ip arsarneq tigummingaatsiarpaa massakkut. Ippassaq tunuartingaatsiarlutik arsarnikuupput maannakkut. Immaqa, Oqaraanni arsarnermi aqutsisuugallartutut inissisimaleqqapput massakkut, minutsit qulit sinniarlugit ingerlareernerini. Carl Peter Street. Kassannguaq Zeebimut. Marco Leibart. Erik Fleischer. Siumut Mika Thyssen arpatassinneqarpoq, målmandilu. Wow, torrak. Mika Thyssen isertitsivoq, minutsit 12-ngajaat ingerlareersut. IT-79 bronzennanniunnermi. Ippassaq ilungersorujussuarnikuunertik malunnartippianngilaat. Suu, maanna piareersarluarsimapput, suu. Tunniussaq kusanartorujussuaq Erik Fleischerip arpatassiissutigisaa atorluartorujussuuaa. G-44 mianersorfigisariaqassavaa assortuutileqqajaannginnissaq. Suu. Taamatut unammineq aallartisimalaaginnartoq målinik marlunnik kinguarnikkut, iligiit imminnut nalunngilluaqisut. Taamatut assortuutileqqajaaneq ilaatigut pikkorikkaluaqisut tamanna akornutigisinnaasarpaat. Suu. Peri Fleischer maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Ittu Suki Isaksenimit sakkortuallaamik sakattarneqarmat arsarfiup qeqqaniit IT-79 arsamik aallartitsineqarpoq. Mika Thyssen. Samuel Langep arsaq anisikkaa. Sinaaniit IT-79 arsamik ilummut nalutsussanngorpoq. Arsaq ilummut nalunneqareersoq IT-79 anisimmagu. Maannakkut G-44 arsamik ilummut nalutsussanngorpoq. Minutsit 14-it ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni, minutsit pingasut ingerlariiginnartut. Frisparkertoqarnerani toqqaannaq iserteriakkamik Hans Karl Berthelsen isertitsisuuvoq. Taavalu minutserpassuunngitsut matuma siorna Mika Thyssen IT-79 sinnerlugu isertitsimmat, tassa maannamut IT-79 marloraqqalluni siuaqqavoq, G-44 suli maannamut isertitsinngitsoq, aamma isertitseriarnissamut periarfissaq annertuunik maannamut G-44 suli pissarsinngilaq. Nukannguaq Zeeb. Ittu Suki Isaksenimut, Ittu Suki Isaksen. Siumut Niels Erik Eriksenimut. IT-79-ermiut ilaat eqqorsinnarlugu arsaq sinaanut animmat. G-44 arsamik ilummut nalutsussanngorpoq. Saakooraat Zeeb kingukanneq Samuel Langemut. Samuel Lange qeqqanoorivoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Assarneq sukappoq. Suu. IT-79 arsaq maannakkut ingerlatsivoq kingumut Leif Mørch Eskildsenimut. Malik Mikaelsenimut. Ippassaq Malik suliassaqartitaalaavissornikuugami unammineq naammassimmat oqaluttuarpoq qasulluni. Målmandi sunaaffa qasusarput. Suu. Aamma arsarluavissorpoq Malik ippassaq. Allaat uanga eqqarsaraluarpunga, unamminermi ajorsaraluarlutik unammilluarnerpaatut toqqagaasimasinngaagaluartoq. Kisianni arsarluartorpassuuppummi ippassaq unammisut. Kisianni immikkut isiginiagassaagami ippassaq Malik akisussaaffeerujussuarmik tigummiartoq. Saakooraat Zeeb. Ittu Suki Isaksen. Arsaq maannakkut siumuuvoq. Saakooraap Angumerinngeqqarpaa, taamaattumik sinaaniit. Tassa G-44 maannakkut taarsiivoq Ittukusuk Isaksen isertinneqarluni, anisinneqarpoq. Taavalu taarserlugu Alapa Thorning, nummer 5-imik kiatilik, nummer 9-mik kiatilik, Ittukusuk Isaksen taarserlugu. Ittukusuk Mai pigisaqalaarsimasoq. Pigisaqalaarsimavoq unamminerni siuliini unammineq tamakkerlugu isersimatinneqarluni aammalu arsarluaqattaaqaluni unammersuarnerni ingerlaqataanikuuvoq. Suu. Nikolaj Kreutzmann periarfissarsiorniartoq, Nuka Aqqalu Brobergip arsaq anisikkaa sinaaniit. IT-79 ilummut nalutsiussanngorpoq. G-44-kkut angumassinnaalluarput aamma maluginialaanngaarmat malillugu midtbanemi qeqqaniittuusut immaqa aalanerulaarsinnaagunik arsaq sukkanerusumik ingerlatillugu intuut atorluarlugit saassussisaqattaarsinnaapput. Hans Karl Berthelsen arsamik aallartitsilernermi maannakkut toqqaannaq iserteriarniarunanngilaa. Atuutakussavarput. Aap, iliminik tunisiniarnermini toqaangaqanngimmat G-44 maannakkut siumoorpaa. Anori sanipilaarlugu uku arsartut uminnissaq sioqqullugu arsaatissapput. Carl Peter Street maannakkut arsamik siumoorivoq. Angutitaq Broberg tunniussiniarnermini iluatsitsinngereersoq siumut Hans Karl Berthelsen arpatassinneqarpoq. Hans Karl Berthelsen suli ilii siuaqataanngitsut. Hans Karl nammineerluni periarfissarsiorpoq målisaannguannut. Arsaq tammilluni arsartup. Arsartut ilaannut tammimmat G-44-miut noqqaarpasikkaluarput straffertoqarnissaanik. IT-kkut, suu. Aap. IT-79-ikkut. Aqqalunnguaq Saakkoratsiip. Qeqqanoorsoq Aputsiaq Andersen isertitseriarpoq, aamma målitoraarpai. Suu. Aamma Malik Mikaelsen piareersimalluarpoq. Arsarnermi takunnillaqqakkami takusinnaareerpaa sukkut iserteriartariaqarnersoq. Aap. Sukkut ammanersoq. Taamaattumik tassunga pereersimavoq. Johan Frederik Zeeb. Siumut Aputsiaq Andersenimut. Malunnartumik massakkut soorlu takusinnaasarput malillugu midtbane qeqqani G-44-mi motoria uninngagami. Alapa Thorning siumut tunniusseriarniartoq. Iluatsinneqanngimmat. Sinaaniit G-44 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Alapa Thorningip ilummut tunniuteriagaa iluatsinngereersoq arsaq. Alapa Thorningip maannakkut Aqqalunnguaq Abelsenimut. Aqqalunnguamit Alapamut uterteqqillugu Nuka Aqqalu Broberg. Aputsiaq Andersen. Angutitaq Brobergimut. Angutitap qeqqanoorpaa kia siulliuffigissanerpaa. Taakku IT-79 arsaq peerluanngikkaa Lukas Svendsen. Periarfissarsiorpoq. Apuutiinnariaavoq, suu, apuutingajappoq. Taakani, taakkua Lukas Svendsen, aammalu Angutitaq Broberg, tunioraatsileraangata, suu, G-44 arsaannera sukkatsiallattarpoq. Maannakkut G-44, Qassarfiup qeqqaninngaanniit, teqeqquaninngaanniit aallartitsissalluni piareerpoq Lukas Svendsenip arsaq inissereerlugu maannakkut piareerpoq IT-79 arsartuut tamarmik assersuisarfimminniipput. Raa. Neqormineqartoq aajuna iserteriarneqarpoq. Alaba Thorning. Iluatsitsinngereersoq avammoorneqarpoq. Saako Raatseep isertitseriarpoq. Taannali Malik Mikaelsenip tigooreerlugu siumut. Marco Leibartimut tunniullugu. Marco Leibart. Hans Karl Berthelsen-iuna. Aap. Peri Fleischer. Fleischerimut. Kiumukanneq. Leif Mørch Eskildsenimut. Aajuna Kaasannguaq Zeeb. Peri Fleischer. Utaqqinsutut inissingajaavippoq. Suu. Mika Thyssen. Killerpiaaniissimassaaq. Killerpiaaniippoq. Aamma inissisimaffipput. Taassuma sanileriinnerani kipungalaartumik. Suu. Taamaattumik. Utaqqisutut isikkoqangajakkaluarami. Tungitsinni isikkoqaasakkami suu. Hjørne. Teqeqquaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq taaka Peri Fleischer arsamik aallartitsissalluni piareeriartorpoq. Tupinnanngitsumik nukinguteqarani qanooriartorpoq. Siuaqqapput immikkoortup siulliup minutsit qiterpaarpaat. Ippassarlu ilungersornikooqalutik. Peri Fleischer arsamik aallartitsivoq. Marco Leibart isertitseriarpoq. Suli ulorianartoq qaangilaat. Hans Karl Berthelsen uani unamminermi. Aappassaat. Aappassaa isertitsivoq. Taamaalilluni IT-79 pingasoraarluni siuarpoq. G-44 suli maannamut isertitsinngitsoq. Minutsit 23 ingerlareersut. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Nikallernaveersaartariaqavippoq suli periarfissaqartorujorujorujuupput G-44-kkut. Angummanniarsinnaanissaminnut. Arsarluunniit ataasinnguaq iseraluarpat. Qiimmaallaatigikkuttoorsinnaavaat. Saakko Raatseep. IT aallartilluartorujussuuvoq. Suu aamma imatut tunniussinerliornerit akuttupput IT-79-ip tungaaninngaanniit taamaasillutillu pisariaqanngitsumik arsamik annaasaqartarnerit akuttullutik IT-79-ip tungaaniit. Suu aamma. Aamma una imminnut assersoriaasiata appakaaffiginiarnera G-44 ajornakusoornartorsiorfigivaa utaqqisoqarsimasoq linjedommeri aalaterimmat. IT-79 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Takanna arsaq inissikkiartoriarlugu Carl Peter Stritch arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Samuel Lange. Siumulaannguaq. Tunniullugu Niels Erik Eriksen. Aammut Nukaaqqalu Brobergimut. Nukaaqqalu qeqqata tungaanut. Aputsiaq Andersenimut. Nukannguaq Zeeb siumut. Aqqalunnguaq. Imaattoruna, Angutitaq Brobergimut-una, tunniuteriaraa, IT-79-ip akimmisimmagu siumoorneqartoq, siulliuniuffigineqareersoq. Peri Fleischerip maannakkut. Mika Thyssen. Thyssenimut tunoqqutingajakkamiuk akunnattoortillugu, taamaattumik sinaaniit Alaba Thorning arsamik aallartitsisussanngorpoq. Periarfissaq silluinnaraluarpoq G-44 aammami suli. Aputsiaq Andersen isertitseriarnissamut periarfissaq. Malik, malingaasiit. Inissisimalluarpoq Malik Mikaelsen. Saakko Raatseep. Jens Erik Eriksen. Taamaattariaqaramimmi G-44-kkut. Sassarternerusariaqarpoq. Suu. Aamma iluatsingajavippaat taamaasillutik aatsaannguaq. Hans Karl Berthelsen. Siumut Marco Leibartimut arpatassiiniaraluarpoq iluatsinnaguli. Samuel Lange. Alapa Thorningimut. Alapa Thorning. Suli periarfissarsiorpoq Aqqalunnguaq Abelsen. Tassa ippassaq IT-79-ip taamatut arsarnini iluatsisimaarnikuuaa, saassussisoqaraangat kingukka tallimannguuttarlutik aamma massakkut taanna iluatsippaat taamaasillutik aamma periarfissanik atorluariaramik målinik pingasunik maannakkut siuaqqapput. Nukannguaq Zeeb. G-44-kkut arsartunik taarsiiniarput. Aqqalunnguaq Abelsen taarserlugu Peter Frederik Samuelsen isertinneqassamaalerpoq nummer 41 anilluni, nummer 14 iserluni. Kisitsisaat paarlaatiinnassappat. Aap. Taannagooq pissutigalugu. Niels Erik Eriksen, Alapa Thorningimut. Alapa Thorning qeqqanooriarnerani arsaq unikaallattuusereersoq. Nangeriarsinnaavaa uku Aqqalu Broberg isertitseriarpoq. Målit uniorpallaarnagit. Taamaattorli arsaq isinngilaq. Taamaammat målip saavaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsinissaminut maannakkut piareersarpoq, maannakkullu tassa taarsiineq pisinnaanngorpoq. Iluaqutaariaannaavoq aamma una isertussaq. Presserinerusariaqassapput. Aqqalunnguaq. Aqqalunnguaq Abelsen taarserlugu iserpoq Peter Frederik Samuelsen. Mika Thyssen. Siumut Marco Leibartimut, Peri Fleischer, Hans Karl Berthelsen, Nukannguaq Zeebimit, kimmisinneqarput, Nukannguup siumulaannguaq, Aputsiaq Andersenimut, Aputsiaq Andersen, arpatassiiniaraluarpoq, iliminilli toraaqanngimmat, Malik Mikaelsen, maannakkut, arsamik siumoriniassalluni piareersarpoq, minutsit 29 ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. IT-79 pingasoqaqqavoq, G-44 suli maannamut isertitsinngitsoq. Jan Frederik Zeebimut tunniunneqareersoq, Samuel Langemut utertinneqarpoq. Alapa Thorning. Arsamik ingerlatsiniartoq IT-79-ermiut arsartuussiit ilaat eqqorlugu arsaq animmat. Ilummut Sakurat. Sakurat Zeebimut tunniunneqarpoq. Jens Erik Eriksen. IT assersuinini iluatseqqavaa. Taava tassa muminnermi aamma nalilersuisitsilaarumaarpugut. Nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Morten Rudkjær, uku unammisuusut maannamut arsaassimanerat nalilersorlugu. Oqaloqatigineqalaarumaarpoq. Taava taanna naammasseriarpat uani unamminermi peqataasut arsartut oqaloqatigeereerlutik arsarfimmut isaaqqileriarpata aqutsisui aamma oqaaseqartilaarumaarpagut mumereernermi arsaanneq qanoq ingerlanniarneraat naliliiffigitilaarlugu. Nukannguaq Zeeb siuarternerulaarpoq maannakkut saamiata tungaatigut. Sakurat. Qanoq. Qanoq Peter Frederik Samuelsen. Kingumukanneq Aputsiaq Andersenimut, Aputsiaq Andersen. Avammut tunniuteriakkaminik iluatsitsinngimmat Mika Thyessenip arsaq maannakkut siumut ingerlappaa Alapa Thorningimit arsaarniarneqarluni. Mika Thyssen. Suli periarfissarsiorpoq arsaq illersorluarpaa tunniunniakkanili iluatsinnagu Niels Erik Eriksen. Nuka Aqqalu Brobergimut Peter Frederik Samuelsen. Sakurat Zeebimut tunniusserialernermini nunartalilaannguatsiaramiuk. Joo. Sannguaq Zeeb. Minutsit 13-it immikkoortut siulliupput. Kisianni minutsit kingulliit G-44 sassarterniarneruleqqavoq. Suu. Aamma IT-79 imminut qanoq illersullaqqitsigisoq ippassaq takoreerparput. Taamaattumik imminnut illersorluarsinnaaqaat. Malik Mikaelsen. Siumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngitsoq. Sinaaniit G-44 arsamik aallartissanngorpoq. Nukannguaq Zeeb. Alapa Thorning. Nittaqanngilaq Mika Thyssen. Peter Frederik Samuelsen. Akeraarinuk imminut tunioraateqqaalaartoq. Suu. Kaassannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq iliminillu seqarani Nukaaqqalu Broberg. Marco Leibartimit sakanneqarpoq. Aputsiaq. Aputsiaq Andersen aamma futsalimi pikkorittorujussuuvoq. Suu. Maannakkullu iserteriarpoq målit toraarlugit taannali Malik Mikaelsenip piareersimaffigilluarpaa. Anori assoramikku aamma målip tungaanut aallareerluni arsaq arriiliallappasikkami. Malimmut ajornannginnerulerluni. Suu. G-44-kkut sukkanerusariaqarsoraakka ukua inuusuttut takusareerpagut sukkasuumik isuatigut saassusseriataarsinnaasartut tamakkua atortariaqalerpaat målit pingasut anguneqartariaqarput angummatissagunik. Mika Thyssen. Peri Fleischerimut, Peri Fleischer. Periarfissarsiorpoq. Niels Erik Eriksen. Arsaarneqarpoq. Kaassannguaq Zeeb. Sakattaasoqarmat IT-79 maannakkut arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Minutsit 34 sinnilaarlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Unammineq uneqattaarujussuarnikuunngilaq. Suu. Kisianni arsaq aaniarnera taanna kisimi immaqa unillatsiassutaasutut taaneqarsinnaavoq. Lukas Svendsen maannakkut arsamik ingerlatsivoq siumut Aputsiaq Andersenimut tunniullugu. Aputsiaq Andersen qeqqanooriniartoq. Leif Mørch Eskildsenip, Hans Karl Berthelsenip, Nukannguaq Zeeb. Aappaluttumik nittaamineqariaannaavoq, suu, pisariaqanngitsumik taamatut. Mianersoqqusumik nittaamineqarnikuuvoq taama maannakkut arsaq qaangiutereertoq. Pisariaqanngitsumik Hans Karl isummikkamiuk. Pinngitsuunngiulluni mianersoqqusumik nittaamineqartariaqarpoq. Aamma taakku dommerip oqaloqatigivaa. Nittaamiginngilaq nallinngilerpaa immaqa. Arsaq inississinnarlugu maannakkut G-44 arsamik aallartitsivoq. Tunniuteriarnerliorneqartoq Hans Karl Berthelsen. Ippassaq tamaviaarnikuutigaluni ullumikkut assut nukissaqarluarpasippoq. Ilaana. Suu. Sinaatungaatigut IT-79 arsamik ingerlatsiniarluni Kiumulaannguaq. Jan Jensenimut, Jan Jensen. Kaassannguaq Zeebimut, Kaassannguaq Zeeb. Marco Leibart. Mika Thyssen arpatassinneqarpoq kisianni Lars. Anori. Anori oqqumooramikku. Naatsorsorniarnera nalunassaaq arsartuulluni taava sakkukillilaariarluni anori aamma takkuteqqiallattarami. Suu, anoraasuaq. Naatsorsuuminaattussaagami. Alaba Thorning. Niels Erik Eriksenimut. Kassannguaq Zeeb. Mika Thyessenimut. Mika Thyssen. Kisimi målip tungaanut. Ingerlassinnaavissorteriarpaa aamma måli toqqaarlugit. Nanginnavissinnaavaa Hans Karlip. Ai. Taamaattorli målit Navassuat eqquinnarlugu. Ala, Mika pisitsileraluarpoq aasiit. Aap. Aamma Hans Karl immaqa talerpini sungiusimavallaannginnamiuk. Saamimmittaramiummi. Måli Napasuat eqqortoorpaa. Teqeqquaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissalluni maannakkut piareerpoq Peri Fleischer. Takussavarput oqqumoorneq mumereernermi G-44-mut arlaatigut malunniutissanersoq. Pinngitsoorani malunniuttariaqassooq unammineq nuannersissappat qanuunerpoq, sukkatsittariaqassapput. Aamma IT uani unammersuarnermi holditut imminnut sungiukkiartuaarnikuunerat, malunnarseqqangaatsiarami assersuinikkut ingammik. Hans Karl Berthelsen maannakkut arsamik siumut ingerlassivoq, qeqqaniittoqarpoq, aammalu tuneriarneqarluni ajunalu. Wow, torrak. Marco Leibartip isertippaa, IT-79-ip isertitaasa sisamaat. Minutsit 39-angajaat ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu arsaannermi IT-79 Nuumminngaanneersoq sisamaraarluni siuarpoq. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq suli maannamut isertitsinngitsoq. Hans Karlip periarfissarsiussilluarneratigut aasiit aamma una isertitsineq kusanartumik kinguneqarpoq. Tassa taakani talerpiata tungaaniit saamiata tungaaniillu siumut ingerlatsisartut ukua Mika Thyssen taavalu Hans Karl Berthelsen, taakkua assut periarfissiuillaqqipput. Aputsiaq Andersen G-44-minngaanneersoq ilaminik tunisaqarani. Marco Leibart aatsaarluinnaq isertitsisoq. Ikioriartupilussuunngitsoramikku aamma. Erik Mikaelsen. Siumut Mika Thyssenimut, arsarli naatsorsornerlioramiuk. Taamaattumik G-44 sinaaniit ilummut nalutsussanngorpoq. Peter Frederik Samuelsen, kingumukanneq, Kannguaq Zeeb, aamma maluginiagassaavoq ulluni siuliini isersimaqqaartartut ilaat Mads Andersen, ullumikkut G-44-mi isersimaqqaartunut ilaanngilaq. Midtbane qeqqani. Assut aqutsilluaqataasarami. Suu. Qeqqani. Arsaq inississinnarlugu G-44 maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Ai, ala. Aajuna G-44 isertitsigaluinnaqqissaarpoq, måli sinnerutaa eqquinnarlugu suli ulorianartumik arsaq peerneqanngilaq. Niels Erik Eriksen periarfissarsiorpoq. Kingumukanneq. Peter Frederik Samuelsen. Tassaamimminut inilligattaqattaarpaa arsaq. Joo. Tallimik attorneqarsimasoq ussersortoqaraluarpoq, kisianni dommeri sillanngilaq. Ulorianartorsiuleraluarneq IT-79-ip taamaalilluni qaangerallarpaa. Muminnissaq sioqqullugu måli ataaserluunniit G-44 isertissinnaaguniuk. Suu. Minutsit 45 ingerlanissaannut. Taanna pingaarutilerujussuarmik qiimmaallaatigisinnaavaa. Malik Mikaelsen siumut Carl Peter Streetimut tunniussivoq. Nikolaj Kreutzmann, Mika Thyssen. T-44-miunit arsaq anisinneqarmat. Aallartinneqartoq G-44 maannakkut periarfissarsiorpoq. Minutsit pingasut amigaataapput unamminermi muminnissaq sioqqullugu arsaannermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qeqqanoorniarneqartoq avammoorneqarmat G-44 arsamik aallartitsissaaq. Taavalu Minutsi ataaseq. Minutsimik ataatsimik sivitsuisoqarpoq, taanna aamma ilimanarami. Suu. Minutsi annerpaamik minutsi ataasiusinnaasoq sivitsuissutigineqartoq. Arsamik aallilaarneq imaluunniit utaqqisitsilaarneq. Unamminermi aqutsisuusup taamatut nalilersimassavaa. Niels Erik Eriksen. Lukas Svendsenip arsaq iluatsinngikkaa siumoorneqarpoq, Marco Leibartip aamma unitsilluarpallaanngikkaluaraa, taamaattoq G-44-miut arsartuisa ilaat eqqorsinnarlugu sinaanut animmat IT-79 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Mika. Sinaanut, Mika Thyssen, Hans Karl Berthelsen, Nikolaj Kreutzmann. Periarfissarsiorpoq. Taava tungaanut. Sinaaniit IT-79 arsamik maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Tassa minutsi ataaseq sinnilaarlugu. Minutsit 45-nngornissaannut amigaataavoq, taamaattoq minutsimik ataatsimik dommeri sivitsuilaarnikuuvoq. Kassannguaq Zeeb isertitseriarpoq målit uniorujussuanngikkaluarlugit. Joo. Arsaq anisimmagu målip saavanniit maannakkut G-44 arsamik aallartitsivoq. Alaba Thorning maannakkut arsamik ingerlatsivoq, Sakoraat Zeeb. Peter Frederik Samuelsenimut, Peter Frederik Samuelsen. Sakoraat Zeebimut, Sakoraat Zeeb. Tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsoq. IT-79. Kassannguaq Zeeb. Kingumut Peri Fleischerimut. Tassa minutsi ataaseq sinnilaarlugu amigaataavoq, Lukas Svendsen periarfissarsiorpoq. Jan Jensenimilli akimmisilluarneqarluni. Jan Jensenip siumut maannakkut tunniuteriaraa Angutitaq Brobergimut apuummat, Angutitaq Broberg periarfissarsiorpoq. Niels Erik Eriksen tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, aamma Sakoraat Zeeb isertitseriarsinnaavoq, måli toqqaarpai. Taamaattorli Malik Mikaelsen aamma piareersimalluarpoq. Eqqissisimallaqqittarpoq assut Malik Mikaelsen. Qanoq pisoqalernera utaqqilluaqqaarlugu. Aamma sumut isertitseriartoqariataarsinnaanera takulluarsinnaasaramiuk. Taamaattumik imaaliallaannaq isertitsimineqarneq ajorpoq. Hans Karl Berthelsen arsamik arpatassinneqaraluarpoq. Taamaattorli angumerinngimmagu sekundit arlalialuit arlaqanngitsut qaangiuppata minutsit muminnissaq sioqqullugu arsaanneq naammassisoq nalunaarlugu dommeri siggassaarsiggarporlumi. Taava erniinnannguaq maani arsaattut bronzenanniuttut muminneranni naliliisitsilaassaagut, erniinnannguaq tassa piarissaagut.